Хәлыбзиақәа, аефираҿ иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Аконституциа 27 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит аконференциа. Санкт-Петербургтәи арҿиаратә гәыԥ «Тамшьҭи адәыӷба» аангыларҭа иазку адокументалтә фильм аҭыхра нап анаркит. Афильм фырхаҵа хадас дамоуп аангыларҭа аиҳабы Гиви Занҭариа. Ааигәа Москва бокс азы имҩаԥгаз ареитинг еиндаҭлараҟны аԥсуа спортсмен Енвер Абзагәуа актәи аҭыԥ ааникылеит. Инга Гучаԥшева иланашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Уи дыԥсахеит Аԥсни Ҟабарда-Балкариеи реиҩызара арӷәӷәаразы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра-практика конференциа. Уи азкуп Аԥсны Аконституциа 27 шықәса ахыҵра. Анаука форум иалахәын Урыстәылатәи азиндырҩцәагьы. Ауниверситет аректор, академик Алеко Гәарамиа аконференциа аусзура иалагаанӡа идикылеит Урыстәыла ажәларқәа реиҩызара ауниверситет акафедра аиҳабы, азиндырра аҭҵаарадыррақәа рдоктор Людмила Букалерова, иара убас ари аҵараиурҭа Шәачатәи аҟәша азиндырра афакультет адекан, апрофессор Иван Иванников. Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит ас еиԥш агуманитар ҵак змоу аусқәа ауниверситет азы акыр ишыхадоу. Я думаю, наше сотрудничество может быть очень эффективным. Это наш, надеюсь, не последний приезд, да, и ваш к нам. Вот, поэтому я думаю, что наше сотрудничество может быть очень интересным. Сейчас мы очень хорошие связи имеем с журналами, входящими в международные базы цитирования. А вот я понимаю, что для вас, как для математика, проблем нет, но для юристов проблемы есть, потому что не все принимают наши правовые исследования. Вот. Но у нас очень прекрасные связи, мы можем помочь, потому что вот для того, чтобы защититься в РУДН, не обязательно статья в Web of Science или Scopus, а рекомендованные журналы. То есть мы все можем вашим аспирантам помочь, провести их. Никаких проблем ни с оппонентами, ни с ведущими организациями. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит аминистр Инал Арӡынбеи Аԥсны зусура ҳәаа ақәызҵо жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рнапхгаҩцәеи реиԥылара. Инал Арӡынба иазгәеиҭеит аиҿкаарақәа раҟа аибашьра анеилга аахижьҭеи аус шыруа. Жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа ирабжьеигеит аҿар аус рыдулара. Ҳара иҳамоуп аҟыбаҩ бзиа злоу аҿар. Дара есымшааира еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы ицәырҵуеит. Ас еиԥш иҟоу ауаа рыгәҭакқәа рынагӡараҿы ацхыраара ҟашәҵозар, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, иҳәеит Инал Арӡынба. Абжьара профессионалҵара аиӷьтәразы Европатәи Аидгылеи ООН-и Аԥсны рпрограмма хыркәшоуп. Уи хацыркын 2019 шықәса рзы. Хықәкысгьы иаман атәыла аҩныҵҟа аколлеџьқәа реиқәыршәареи арҵаҩцәа рдырра аизырҳареи. Абарҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ацхыраара рыҭан аколлеџьқәа хԥа. Аҟәатәи аусхкрацәа коллеџь акәзар, ахыби аԥенџьырқәеи ԥсахын, ирыгу-ирыбзоу ҟаҵан аҵара блок иаҵанакуаз аудиториақәа хԥа. Убри инаҷыданы апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган атренингқәеи арҵаҩцәа рдырра аизырҳаразы акурсқәеи. Аколлеџь аиҭашьақәыргылара иалагеит ҩышықәса раԥхьа, иалагеит ахыбала, нас абра ҳахьгылоу хуадак ҳзышьақәдыргылеит, ашәи аԥенџьырқәеи актәи аихагылаҿы иҟарҵеит. Абри актәи аихагыла ари 117 шықәса зхыҵуа ауп. Нас сынтәа агьи аганахьы ҽа хуадак, ҽа хкабинетк ҟарҵеит. Уи аԥсуа бызшәатәы, гостиничный сервисатәи аурыс бызшәа акабинет. Ара аҿаԥхьа, ари аихагыла аҿаԥхьа иаарҵеит автосервис. Иахьыҟарҵаз аремонт уа иҩнарҵеит, иаарҭаху зегьы-зегьы, уажәтәи атехнологиақәа ирықәшәо, акомпиутерқәа, апроекторқәа, аҩнымаҭәахәқәа, нас амебель, егьи зегьы-зегьы ҿыцӡа зегьы ҟарҵеит. Даара угәы иаахәартә иҟарҵеит. Сынтәа астудентцәагьы иҵегь иацлеит абжьааԥны аасҭа. Аремонтқәа рыдагьы дара иаҳзымҩаԥыргеит ирацәаны атренингқәа. Иаҳзымҩаԥыргеит онлайн атренингқәа, и офлайнгьы. Абҵарамза 30 рзы иазгәаҭоуп аиҳабыра реилазаара иҵаамҭанытәу аилатәара. Амш хәаԥш аҿы иқәгылоуп бжь-зҵаарак. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп 2022 шықәсазтәи ареспублика абиуџьет азы азакәан апроект, иара убас аҳәынҭқарра афондқәа рбиуџьетқәа рзакәан апроектқәа. Убри инаҷыданы аиҳабыра иазгәаҭаны ирымоуп агәабзиарахьчара усхк актқәак аԥсахрақәа рылагалара. Санкт-Петербургтәи арҿиаратә гәыԥ Тамшьтәи адәыӷба аангыларҭа иазку адокументал фильм аҭыхра иалагеит. Афильм фырхаҵа хадас дамоуп аангыларҭа аиҳабы Гиви Кан-иԥа Занҭариа. Афильм аҭыхыҩцәа аидеиа рызцәырҵит Тамшь Виллиџь рыԥсы аныршьоз аамҭазы. Аангыларҭа аинтерес анырзцәырнага Гиви Занҭариа рыҽимардеит. Акультура аминистрреи аҳәынҭқарра аунитар наплакы Аԥсны аихамҩеи ари аус аҿы ицхырааҩцәоуп. Ари аҭыԥ Аԥсны адәыӷбеи аихамҩеи егьырҭ аангыларҭақәа излареиԥшым ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Абар Гиви Кан-иԥа Занҭариа аусура дааит, 46 шықәса ҵуеит иара аихамҩа иԥсҭазаара адҳәалоижьҭеи. Иқыҭаҿы иҟоу ари адәыӷба аангыларҭа аҟны акәзар, Гиви Кан-иԥа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь аусура далагеит. Аиҳабацәа исарҳәеит, абри астанциа уаҳзахылаԥшыр, нас саргьы ҵаракгьы салгахьеит, иара аихамҩа аганахьалагьы ду, уаҳзахылаԥшыр ҳҭахын рҳәеит, астанциа бзиоуп, разъездной станциоуп, рагьуп рҳәеит ду. Нас мап сзымкит, аибашьра ашьҭахь нас хәыҷ-мыҷык аус ауан, ара пассажиртә поездқәагьы аамҭа Ԥсоу инаркны Очамчыранӡа иныҟәон, егьиуан. Нас асанкциақәагьы анаарҵа, егьи аныҟарҵа, хәыҷык иаҳа ислабихо иалагеит, егьи, аха избан ду ҳара ҳҭыҵны ҳацаӡомызт џьаргьы, уеизгьы-уеизгьы, насгьы џьара адәыӷба грузовойқәа рыла ҳагартә еиԥш акгьы ҳамаӡамызт наҟынтә Урыстәылантәигьы. Нас аха зегь акоуп, ҳамҩа ҳахьчон, игәаҳҭон, ҳахылаԥшуан, аус ҳуан, ахьынӡаҳалшоз еиқәҳархон. Гиви Занҭариа аихамҩаҿы аусура далагеит 1975 шықәса рзы, иазгәаҭатәуп уи азанааҭ ала адыррақәа рырҳаразы Тихорецк аҵара дышҭаз. Сусура бзиа избоит, уи гәыкала сазнеиуеит, иҳәоит иара. Аусутәгьы сымоуп, конечно, ари разъездной станциоуп. Ара сара ҩ-линиак аус руеит уажәы. Грузовой поездқәа ныҟәоит, Очамчыраҟа иргоит, постоянно почти ныҟәоит. Сааиуеит, провожать ҟасҵоит, ара астрелкақәа ыҟоуп, ани ыҟоуп, урҭ сырхылаԥшуеит, игәасҭоит, егьиуеит. Ара уажәы амҩа ҟаҵара иаҿуп, первый путьгьы зынӡак иҟарҵоит, гоночный иаало, џьара вагонқәа ургыло, егьи ургыло, џьара убысгьы ргәы иҭоуп, сеидру, џьара электричкагьы Очамчыранӡа ирышьҭоу, егьиуа, баша акурортгьы ара иаатит, егьи сԥсҭазаара исхызгоит, бзиа избоит, сара 24 шықәса салган, 25 рахь санҭалоз ауп аихамҩаҿы Аҟәа аусура санца, аусура саналага. Ицәгьоуп, 46 шықәса профессиак аҿы ибзиа аус анууа, нас иара акажьрагьы угәаԥхаӡом, насгьы ишызбалак аусурагьы угәаԥхаӡом. Иаҳа-иаҳа сажәыцыԥхьаӡа, иаҳагьы еиӷьны уи иҟазар сҭахуп, иаҳагьы еиӷьзар сҭахуп, иагқәаз иҟалар сҭахуп. Избан ари са истәӡам, ари ажәлар иртәуп, ари Аԥсны иатәуп. Гиви Кан-иԥа есыҽны адәыӷба аангыларҭахь дааиуеит, уи имоу ашәра, арыцқьара уҳәа имч зықәхо ала аангыларҭа ахаҿрарԥшӡаразы зегь ҟаиҵоит. Абыжәтәи ашықәс зынӡак даара ацхыраара ӷәӷәа сырҭеит аиҳабыра. Ирасҳәеит сара, абас сҳәеит, хәыҷык иҟасҵар сҭахуп, исшәыр егьир сҭахуп, абас егьи сҳәан, исхаҵгылеит даргьы. Нас ара шьуҭа асаркьа амаӡамызт, уажә сынтәада асаркьақәа абра дежуркаҿы иаман амзар, анахьтә иган џьаргьы иамаӡамызт, саркьа сыракгьы амаӡамызт, аибашьра анаҩс. Ирасҳәеит, аиҳабы дааит ара, данааи иҳәеит, абас асаркьақәа зами, изамам абриоуп, исҳәон, аха нас иҟамызт усҟак авозможность зегьы сҳәеит. Исеиҳәеит, исыҭ иҳәеит, иахьӡузеи, аразмерқәа зегь сзынашәышьҭ иҳәеит, аразмерқәа зегь анысышьҭ, иԥҟаны иаразнак иаашьҭны, нас арабочий сырҭан, иаҭаны икәаԥӡа иҟасҵеит, нас иаҳшит, иаҳгеит, егьит, сахылаԥшуеит, исрыцқьоит, егьиуеит, ицқьаӡа иҟазар сҭахуп, аус ауазар сҭахуп, переходной площадка схала иҟасҵеит, сара сывкус ала иҟасҵеит, абас астолбақәа сшәуеит, алашара сымоуп сара. Аперрон зегь лашоит, арахь зегь лашоит. Макьана адәыӷба аангыларҭа ахаҿра аиқәырхаразы иҟаҵатәу аусқәа ыҟоуп, зегь реиҳа ихадоу ахыб аԥсахроуп ҳәа азгәеиҭоит Гиви Занҭариа. Ахыб сыԥсахыр, нас сгәы сырҭынчуеит, ахыб саԥсахрагьы уа иқәгылоуп, апроект иқәгылоуп, аха сынтәала аиҳабыра сахьымӡеит ҳәа сыҟоуп. Хәыҷык азал аҿгьы абри ахыб иахҟьаны ақәа ахькылсуа, сынтәа исымшәӡеит. Уахь аремонтқәа аасымҵаӡеит, Абелкагьы зшьуеит, иҟасымҵаӡеит. Абри ақәа ахькылымсуаз ауп иахьа арахь иахьӡыз адежуркаҿы апол сшәит, ани сшәит, зегь сшәит, аха абас апарфиумериа засҵаз иоуп. Уахьгьы иҟасҵон, ахыб ҟарымҵаҟан, уахь азалагьы иаҟаҵатәқәоуп, нас хыб аныҟарҵалак ашьҭахь убырҭгьы ҟасҵеит, астанциа хиоуп, иԥшӡақәакәразы. Иазгәаҭатәуп ҳазҭагылоу аамҭазы Гиви Занҭариа фырхаҵа хадас дызмоу адокументалтә фильм аҭыхра шымҩаԥысуа. Уи Санкт-Петербургынтәи иааз арҿиаратә гәыԥ ауп аус адызуло. Ари аусумҭала азаарԥшра азгәаҭо ахырхарҭақәа дырзааҭгылеит арежиссиор Мариа Рудневскаиа. У нас тема войны, тема природы, тема семьи, тема вообще Восточной Абхазии, потому что её достаточно мало показывают. Обычно привыкли все к Гагра, да, там всё, что до Сухума. После Сухума люди не ездят. А вот нам, наоборот, больше нравится именно восточная часть, потому что тут как-то очень волшебно. Тут мало людей. И вот здесь сейчас вот модно, да, вот чтобы куда-то уехать, в одиночестве побыть. А Гиви Канович вот такой человек. Аҵыхәтәанынӡа иӡбаӡам афильм хьӡыс иаиуа, аха «Ушёл 30 минут назад» ҳәа ауп макьаназ иахьӡу. Фильм называется, пока черновое название «Ушёл 30 минут назад». Есть такое выражение у Гиви Кановича, и когда к нему подходит отдыхающий, подходит, он говорит, спрашивает: «А что, здесь поезда ходят?» Он говорит: «Да, ушёл 30 минут назад». Вот. Но это пока черновое, так как мы хотим выставляться, естественно, ещё на фестивалях Европы и Америки, возможно, будет сложновато такое название. Вот. Но пока черновое, «Ушёл 30 минут назад». Афильм аҭыхра иадгылоит ҳтәыла акультура аминистрреи аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Аԥсны аихамҩеи». Лымкаала иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, избанзар ари астанциа, уажә ҳахьыҟоу, ари ахыбра акультуратә ҭынха ареестр иануп, уи ҳа ҳзы даара крызҵазкуа обиектуп. Убри аҟынтә, еибашьра ашьҭахь кыр шықәса шәара шәахьахьхылаԥшуаз, иахьа уажәраанӡа абри ишыҟоу иаанханы, уи зегь шәара шәыбзоуралоуп, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Насгьы убыс иҟалеит, асасцәа Санкт-Петербургнтәи ҳзааны иҟоу апроект бзиа еиҿыркааит. Уи ҳа ҳзыҳәан, акультура министрра ҳзыҳәан даара ихадоу апроектқәоуп, избанзар ҳара ҳАԥсны ӡы рызго, ҳара Аԥсны ауаажәлар инхо, кыр шықәса Аԥсны азыҳәан, Аԥсны ашьҭыхра азыҳәан аџьабаа збахьоу рзы адокументалтә фильм ҭызхуа, уи Аԥсны акәым, анҭыҵгьы ҳауаажәлар иӡырызго проектқәоуп. Гиви Кан-иԥа Занҭариа дыздыруа ирҳәоит иара ари адәыӷба аангыларҭа нап адкыланы ишимоу, уи аҭагылазаашьа аиӷьтәра дшашьҭоу. Адәыӷба аангыларҭа смырӡындаз, исыхьчандаз ҳәа иахьа-уаха абра дтәоуп. Зны-зынла ҳахәмарны ус ҳҳәоит, иԥшәмаԥҳәыс ҳанлазҵаалак, дабаҟоу Гиви анаҳҳәалак, аҩн ду ахь дыҟоуп лҳәоит. Аҩн ду ҳәа дашьҭоуп. Иҭабуп иахьа шәахаҵгыланы шәахьааиз, абри пату ахьақәшәҵаз, абзиара шәзыҟалап, сшәыкәыхшоуп, аиҳабыра. Нас игу-ибзоу шәыла иабеит. Амала иара илшан акы агирхом, убри аадыруеит. Шықәсы рацәала ламысла аусуразы Гиви Занҭариа аҳаҭыртә шәҟәы ианаишьеит аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Аԥсны аихамҩа» аиҳабы Арсоу Ҷиҭанаа. Афильм «Ушёл 30 минут назад» ахәаԥшыҩцәа ирбарц алшара роуеит ҳазҭало ашықәс цәыббра 30 аиааира иахьыԥшымреи рымш аламҭалаз. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааигәа Москва имҩаԥысыз абокс ареитинг аиндаҭлараҿы аиааира игеит аԥсуа спортсмен Енвер Бзагәуа. Иахьа аспортсмен қәыԥш дидикылеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор академик Алеко Гәарамиа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Енвер Бзагәуа диит Ҭырқәтәыла Анкара ақалақь аҿы. Данмаҷыз инаркны абокс иҽазыҟаиҵон. Ҩышықәса иреиҳауп иара иҭоурыхтә ԥсадгьыл Аԥсныҟа нхара ҳәа дааижьҭеи. Араҟагьы аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иациҵоит. Ааигәа Москва бокс азы имҩаԥгаз ареитингтә еиндаҭлараҿы аԥсуа спортсмен актәи аҭыԥ ааникылеит. Ара Ҭырқәтәылантәи иааит, ҩышықәса иҵуеит, апрофессионал бокс даҿуп. Сара соуп аиҳабы, атренер, федерациа сеиҳабуп. Ибзианы иҟаиҵоит, всё, жәҩықәшықәса абра Аԥсны аиааира ҳәа игоит, ҩ-бойк иман, диааит абыржәы Москва. Планқәа 2022 год ҳәа ҳамоуп, абои ҳамоуп, Шәача, Москва ҳзыӷӡом макьана, ҳамоуп иҵегьы. арейтинг ашьҭахь. Аҽазыҟаҵарақәа шәаҿызар акәхап. Аиеи, убри иаԥсышьоит хәыҷык, нас ҳалагоит ус. Аиԥылараҿы ауниверситет аректор академик Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит, хаҭала иара 20 шықәса инарзынаԥшуа абокс азы Аԥснытәи Афедерациа напхгара шазиуаз, аха усҟан уажәы апрофессионалтә бокс ҳәа ззырҳәо ыҟаӡамызт. Анаҩс Алеко Гәарамиа 1980 шықәса рзы Москва имҩаԥгаз аолимпиатә хәмаррақәа рҟны абокс азы ӡбаҩыс дыҟан. Аспорт уҽаназук, иаҭахуп амаашьара, узқәылаз амҩа ацәхьамҵра, иҳәеит академик. Иазгәеиҭеит ауниверситет аҟны ргәы шрыладуу дара рстудентцәа Игор Адлеибеи Баҭал Чежиеи, урҭ рхыԥхьаӡара дацлеит астудент Енвер Бзагәуа. Аԥсуа спортсмен аректор иҟаиҵо азҿлымҳаразы иҭабуп ҳәа иаҳәо далацәажәеит ҳаԥхьаҟа гәҭакқәас имоу азҵаарақәа ртәы. Ҳазҭало ашықәс инаркны аԥсуа спортсмен Енвер Бзагәуа дрылахәхаран дыҟоуп ареитинг ашьҭыхразы жәларбжьаратәи атурнирқәа жәпакы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абҵарамза 30 инаркны ԥхыџьқәынмза 5-нӡа Аҟәа имҩаԥысран иҟоуп ашьапылампыл жәларбжьаратәи атурнир «Сир 2021» асистемала. Аиԥыларақәа азгәаҭоуп ашьапылампыл астадион «Динамо» аҿы. Урҭ дырбахоит Аԥсуа телехәаԥшреи аинтернет-канал «Система спорти» рыла. Атурнир иалахәуп акомандақәа фба. Ашьапылампыл Аԥсны ачемпионат аҿы актәи инаркны аԥшьбатәи аҭыԥ аанызкылаз Аҟәатәи Нарҭ, Гәдоуҭатәи Риҵа, Гагра, Динамо Аҟәа, иара убас Донецктәи Гвардееци Краснодартәи ахәмарҩцәеи. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, абҵарамза 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ақәа леиуеит. Ашьхарахь ақәаб аасаба. Уахынла 11-16, ҽынла 12-17 градус иԥхарахоит. Амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.